Adiu. Benvenguda. Bienvenguda. A Auchan, Periguers. Pascau, Pascau. Baptiste. Dos Pascau. Dos Pascau, Pascala e Pascau. E Pascau. Ok, ben, anem entrar dins lo magasin, veire çò que se passa lo matin. Merci. Qu'ei l'intrada deu personau. Qu'ei l'intrada deu personau. Alors, vesètz que lo matin, la pupèr dau temps, las gents son 'quí avant l'ora, avant la drubertura, per botar en plaça lo raion, que quand lo client siá arribat dins lo magasin, veguèsson un magasin qu'ei tot a fait bien renjat. E lo matin, i a tanben lo netejatge de... Tot lo matin, i a lo netejatge. Lo netejatge lo matin qu'ei important perque, si volètz, lo magasin, quand qu'ei la drubertura a 8 oras e demiá, fau estar vraiment prèste per que lo magasin siá excepcionalament pròpe, perque qu'ei important aquí. E quant i a de personas que trabalhan aquí? Quò depend, 300, 350, quò depend entre lo que trabalham regulierament e lo que trabalham nonmàs a l'ocasion. Adiu, mon pitit. Bonjour. Quò anirà? Quò vai? Ouais, me fas bufar anar, mon pitit, oh. Que fas lo matin? Ah, jo embausse a 4 oras dau matin e remplisse lo raion. Quò depend dau raion, i a dau raion ont embaussem lo matin a 3 oras, o ben tu, veu que a 4 oras e demiá, mas quò depend dau jorn, voilà. E sètz toujours dins lo mème raion? Toujours. Toujours? Cadun son raion, hein. Ouais. Allez, veiquí. Ben, bon trabalh, mon pitit, hein. Bona jornada. Bona jornada a tu. Bona jornada. Alors, avèm la chança d'aver una maselariá de qualitat a Auchan. Poder dins un grand magasin vendre de la vianda que siá dau Perigòrd, qu'ei quauquarren de vraiment excepcionau. Qu'ei tot abatut, qu'ei tot au Perigòrd. 100% Perigòrd. Oh, qu'ei bien. Voilà. Fai trabalhar los agricultors, la region, voilà, lo departament, qu'ei lo qu'ei de pus important, hein, quò. E totas las inscripcions son en occitan o? Alors, presentem lo mot en francés e lo mot en occitan a costat. Quò-quí qu'ei brave de veire que lo que son dau Perigòrd e lo que san parlar l'occitan, vesèm lo boucherie e maselariá a costat. Mai fau botar lo pitit casqueta. Alors, vei-nos-quí dins la bolenjariá. Lo que i a de bien, qu'ei fait coma ça lo bolengier, qu'ei pas dau pan, que una pata que rieba tota prèsta per la far còser. Aquí, tot ei preparat vraiment coma ça lo bolengier. E dau pan qu'ei fait per los òmes que trabalhan dedins. Qu'ei quò qu'ei important. Qu'ei quò. E tots los jorns, i a de novèls produits que arriban? Ah, ben, regulierament. Surtot qu'en foncion de la venta, perque i a dau reaprovisionament que se fai regulierament. E sabètz quant i a de personas que parlan occitan dins lo magasin? Ah, dins lo magasin, 300, i a una vintena de personas que se desbrolhan bien per lo parlar corrèctament. Après, i a bèucòp de personas que parlan l'occitan, mas fan tres frasas, e puèi s'arrèstan perque non son pas abituats a lo parlar tot lo temps. I avètz sovent de clients que vos parlan en occitan? Oui, ai dos ancians que venen me veire regulierament perque son contents de poder me parlar en occitan. Qu'es la botica occitana que avèm dempuèi 6 o 7 ans. E vendèm tanben tot lo libre, enfin, tot lo libre, dau libre e dau CD que en òc. Vesèm que lo magasin a vougut far en sòrta de presentar en naut dins lo burèu tota la signaletica, e anem contunhar, puisque qu'es entau dins tot l'etatge dau magasin. Qu'es tot mercat en occitan. Sabètz quant i a de personas que passan dins la jornada? Quò depend dau jorn. Regulierament, avèm lo chifre de l'annada passada e essaiam de far totjorn un pauc mielhs, tot lo an, qu'es tot a fait normau, d'un magasin que siá en avant e qu'essaia de far daus chifres que son de mai en mai interessants per la societat. E ben, aquí, e ben, mercés plan. Merci ben, merci ben per vòstre. E bona jornada. E bona jornada. E bona chança per lo bac. Oui, vos sohaite que lo bac siá dins la pòcha, eh? Dins la museta, coma disen en occitan, dins la museta. Adiu. Adiu-siatz. Merci, adiu. Qu'ei plus interessant de veire l'organizacion, la botar en plaça dau magasin e coma se pòt organizar que's dins l'endrech.